Mo ari ka baabe makko tooɲugol lanɗo on, o seeri, o artiri conci makko ɗin fow. Ko honɗun waɗi? Lanɗo on baabe mbay jooni ɓe laamike, alaa ko ɓe acciri lan, wo ko mi yaltan ɓe nder to yennugol lan e ɓe piyugol lan, ɗun non ndaare ɓandu an ɗun fof ɗun barmini lan. Ko lanɗo won ma waɗugol ɗii piiji ko wonɗaa sifanaade lanɗo? Ko lanɗo on tigi baabe. Mi sikku o alaa mo tooɲude ko wonɗaa wowlude. Baabe mi tooɲa ɓe kadi haa hannde mi ari ɗo mi haalni ɗun ko kamɓe tigi won lan e piyude. Jooni fan ko ngaari ani. Yahu ka suudu. Min, si Alla jaɓi, si a yi'ii mo laamike ɗon, ko barki Alla e min. Ko min jonni mo ngun laamu. O anndaa miɗo waawi jattude ngun laamu hannde. Yahu fowtoɗaa ka suudu. Baabe, hannde kan non ko naataɗaa ɗo fii woltugol o nun ɗo. Yahu fowtoɗaa ka suudu. Mi, si Alla jaɓi on ɗon, mi yiiday. Mi yiiday. Mi yiiday. Baabe makko kadi jinganii mo e hoore ɗun ɗon, ko yo wonu gaa, ko yo wonu ka suudu, ɓe tefaali anndude si ko goonga e si ko fenaande. Lanɗo on kadi no jooɗii hino wowla, himo wi'a, Farba wi'anno arayno gaa, kono neeɓataa hara ɲallii. Mi anndaa si tawii mi waalotaako taw seeɗa. Assalamu aleykum. Lanɗo. Aleykum salaam. Ya Allah, ya Rahmanu, salli ala Muhammaduna. Ya Allah, ya Rahmanu, salli ala. Juulen jaggen toroɗen Allah. Alan ɗon, ɓe tawi mi hewtu kam mo mbindi ɗo. Ko haaldunoɗen ko. Tawi mi waawataa wonde. Gasaani. Aysatu. Ar weeraa ɗo. Farba. Ɓatto feƴƴa. A hulu. A hulu, i barkinaaɗo. Pullo dimo. Aysatu. Saɗi maa ko tooli. Jooɗo. Wota hulu. Wallahi billahi. Ko ahoduɗen kon, kañum ni. He, Aysatu, wota diwnu. Farba. Naam. Weltorii ka waɗɗaa ko. Naam. Kono. Naam. Lanɗo. Si naa hara Farba on yaanan mo. Naam. Ko haani ko Farba, naam, wowlata ko lanɗo faalaa. Ɓay Farba no anndi ko honɗun lanɗo faalaa. Naam. Farba e lanɗo, naam, no wayi wa ndiyan e ƴiiƴan ka jogondiri. Naam. Nooneeji yaaday. Naam. Hiɗa waawi yewtude. Naam. Ka mi noddiri ko. Naam. O jiwo. Naam. Haray mi jonnitiima teddungal. Haray lanɗo on accee hakke de. Haray na weltanii Alla fota ko wanaa seeɗa. Farba wonani lan sabu jooɗii innde lanɗo, mi jooɗii ka jullere lanɗo. Sikkaano nde ñalaande ɗo hewte. Kono alhamdulillahi rabbil alamina. Lanɗo. Hiɗa wuuri wata taƴo. Ko ɗum wi'ete, ko muññiiɗo jeyi aduna. Aduna ko doy. Dere gaynaali aduna. Haasidaaku gaynaali aduna. Aduna on ko doy. Ko muñal woni fof muɗum. Farba. Naam. Mi faami ɗum ɗon fof. Naam. Yeeto o, naam, ko addirɗaa mo ko. Aysata. Naam, Farba. Hare ko jahi hinaa tana. Aw. Mi immike ɗo, mi yehi haa ka mooɗon. Mi ittiima ka mooɗon, mi addi ka lanɗo. Naam. Haray naa ɗiɗi naa tati. Lanɗo on e faalama ƴaɓude dewgal sunna e farilla. Sabu needi maa ndi. Ko goonga. Haa hannde Farba wowlaali huunde. Haa hannde Farba wowlaali huunde taanaa non nde woniri. Kala ko Farba wowlan ma, si a taskike, a taway ko non tigi woniri. Jiwo. Mi wowlantaa ma huunde. Hara miɗa anndi wonaa non nde woni. Mi hersinta hoore am, mi hersina lanɗo. Kala ko mi waɗu ka diiwal ɗo, ko boni, ko lanɗo on nattante. Kala ko mi waɗi ka diiwal ɗo, ko moƴƴi, ko lanɗo on nattante. Faami? Jooni Farba on, Naam. Mi nanii ko maakuɗon kon. Naam. Ɓay Alla waɗi mawɓe am ɓen hiɓe wuuri. Naam. Haray mi faala yo on hewtu ton, yewtudon e maɓɓe, tintidon e maɓɓe. Ko haqiiqa. Hiɗa mari haqiiqa. Oti hewtoye. Aaden amataa ɗum ɗo. Ko dewgal sunna e farilla. Farba. Naam. No waawi yiltitaade e makko. Naam. Min tigi mi immoto, mi yaha mi yiidoya e mawɓe makko ɓe. Jooni Farba. Iye. Oyo seenaade haa ton. Jooni meɗen yahude. Mi yaha mi hewta mi holla makko ɓen hoore laawol ngol. On saa'i kala ko ɓe hollimmi, mi ara mi holla on. Ko en gooto. On saa'i en ndaara si tawi en seenodoyay, maa si tawi min tun mi waaway. Ko en gooto. Mahi. Hara wayn tigi.